Bilsi 10-ni ja·mano salsao ua gari sale noktangona attam simsimo re·baengachim. Unon ramasamo saksa me·chik bi·sa ba·e uni gariko jak song·aha. Uni gariko jak songoba attam simsimani gimin maidakgipa mandean ong·enggen gario gate ra·banaba ken·manengachim. Maina da·ororode namgijagipa manderangba dongaia. Indiba ua bi·sa dongani gimin haida bachinaba re·na gari man·telgijagiparangkon ine ka·dongchake aro ka·sachake gariko dongdipaha. Gariko dongdipe bachinabama ine sing·na am·on uni mikkang bimangko niarin mainaba duk man·begipa me·chiksade·a ine ma·siatna man·aiachim. Maina uni mikronrangon mikchi tipkujaenga aro uni be·en bimangrangan namen ong·sibeaha aro gana chinarangba. Indiba ua bachinaba re·na am·engachimma ine sing·aha. Unon ia me·chik, angade indakgipa songona re·na nangengachim, emergency, da·ora gari man·jaha, na·a ka·sachakode angko gate ra·na man·pagenma inesa jak songaiaha ine aganaha. Uni songko knaarin aro uni ku·rangko knaarin ma·sina gita man·aha. Changsao uko kangal ong·ana chonnikgipa me·chikgenchim ine. Uni skango achak sing·a gita haohaowarigipa ku·sik namen ka·srokskaaha. Uni skango golap gita nitogipa bimang da·o golapni sekrepe soangna sienga gita darangni gisikkon salna man·jawaha. Uni bimangko nike aro uni ku·rangko knae ua mande aiao maidake indakpile dingtangaha ma·sina sikaha. Indiba ua me·chikde uan skango uni chonnike watatgipa mande indakpile gari ga·suako salengjok, uanon anga re·baenga ine maming gitaba ma·siskajachim. Maina ua da·o skango kangal ong·mitingo jedake ong·sia indake ong·jahachim, namen dingtangjokchim. Sakgnian adita jrip jrip re·ani ja·mano ua me·chikni gimin ma·sina sike sing·aha. Na·ara da·o walo bachinisa songchina re·skaenga? Unon ua me·chik segipako rikbaachim, indiba angkosa doke watatskaaha ine aganaha. Gipin me·chikko mikchadape noko kajia ong·e angko doke katbaa, ukosa rikbaachim. Da·ora angko ra·jawahana ine nokchakjaha, katbapilna nangaijok. Aiao maiko aganpilgen, ang segipani namgijakode, ine ua an·tangan agandapkuaha. Aiao da·nangmo, maidakesa indake ong·chimengjok, chu ringama nang segipara, ine ua mandeba sing·kuaha. Aiao chu ringakode bikode maiko agangen, ama babani siani ja·mano chu ringtingtingen kamaiara dongjae bagan barirangkon pale da·ode bagan barian dongjaha, beng·e ra·oba manija. Indita bagan bariko palean cha·na ringnan dongjae kangal ong·engaha chingade. Aiao, dakode muskilsade. Acha biara panteoni dakpile ringama, ma me·apaosa ringenga? Ua sing·dapkuaha. Uni miksonge sing·anide, panteoni ringode ringtelgipasa ong·engen, indiba me·apaosa ringode nokdango meligrikna man·teljaesa ringengen ine ma·sina sikesa. Aiao biade ringade panteonin ringaba, angaba ringako nikean ra·aha. Asolde angan skangode nomilode chu ringgipakosa, jako tangka paisa jakkalna man·gipakosa aro gari gora donge roramna man·gipakosa namnikajokona. Da·o indakani bitiko man·engaha, ine uko angni watgipa me·asaan maina nang·ko watmanaha, ingipa gita chacha aganaha. Indiba ua me·chikde biko skango angni watgipaan ine ma·sikujachim. Ia kattarangko golpoe re·en adita walting kal·engaha. Indiba songona sokkujaengachim. Indaken golpoe re·en re·en me·chikba an·tangni pilak obostarangko aro segipani namgijarangko uni nomilmitingo chong·motan ma·apa dongmitingo uamangni gamo rasongchae maha maha janggi tangarangko aro segipa ra·aonin salsaba kusini donggijarangko agane mikchirangan ong·pilaha. Uni kattarangko knariken ua me·asaba mikchi ong·gija dongnan man·jaha. Uni mikrononi mikchirang ga·akpilaha, maina uaba saksa duk ong·e janggi tanggipa ong·ean sakgipinni dukko ma·sichakgipa ong·achim. Ua aiao da·nangmo man·e cha·a kangal ong·a, pilakan Isolni on·asa da·nang ine ma·sirikna man·aha. Uni gisikko nana rokom chanchie re·mitingo me·chik uko sing·aha. Na·ara da·o walo bachinasa re·enga. Uaba jajajiji dakaha, maina ua an·tangko kakketko agangenchimode ua me·chikma uni gario gadona an·tangni chonnikani gimin kra·chakgenok ine ukoba kra·chaatna sikjae an·tangko ma·siatna sikjaengachim. Indaken ua anga da·o opis joljol quarter-oni songona re·baenga. Da·ororo songona re·bana man·jaesa ama baba ma·angna simbrae ambinrango opis chuti ong·ana re·baenga ine aganaha. Ua me·chikba ma·sina sikkue, "A, na·ade Atchiramsongde bano niha, aro bano jikgipa ra·a?" ine sing·aha. Unon ua agannaba man·dika, aganjanaba man·dika dake, aro pangnaba tol·e on·gipa ong·jae, indine aganaha. "Angni songde na·songsong sambaonba, aro angade jikgipa ra·kujaba. Anggita kangalko sawa me·chik ra·pana? Skango saksa me·chikna ka·sapaachim, indiba angkora kangal ong·anan namnikjanaba. Unonin darangkoba mikchakuja," ine donmitape aganaha. Indita gari ga·suako salpilgipa aro opiso kam dongpilgipa mande, anggita kangalko sawa me·chik ra·pagen ingipa kattana me·chikni gisikoba dik chanchiani sokbaaha. Maiko miksongen agana mamingkoba ma·sirikna man·jaoba, maiba ong·anggimin obostaan dongna nanga ine chanchie singpilnara kra·cha·a dake dongaiaha. Iarangko golpoe re·on ua me·chikni songba sokaiaha. Ja·mano uamangna mai ong·gen, ua me·chik uko ma·siama ma·sirikjawa, aro mai mancha ong·angen, an·ching changgipin golpoo knaangkuna man·gen. Unigimin iani tong·sako man·sona gita channel-ko subscribe ka·kujaode, subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all ingipao donbo. Golpoko namnikode ka·sapae share ka·atbo. Haida sanabade skidapani ong·naba donga. Sakantiko mitela, changgipino an·ching rongtaina.